Witam was kochani bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj zagramy w Hogwarts Legacy oczywiście, będziemy kontynuować moją wspaniałą pasę nieumiejętności naciulania jednemu bossowi, bo mam dwie lewe ręce, z czego dwie lewe. Więc będziemy dalej próbować tutaj. Witam wszystkich serdecznie na YouTubie, oczywiście tak samo na Twitchu. Moi drodzy, cześć Elena Fredkowska, siemka, tu Wiro, cześć Marcin, witam, cześć. Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dobra, to już zmieniamy już kadr. Hej, to jest, okej, dobra. I jutro, moi drodzy, jest live z Wieśka. Jutro 19, bo teraz powiedziałem, że teraz przez 2 miesiące, no przez 2 miesiące będzie tak, że będą w piątki zamiast w weekend, bo dużo mam narychtowane na weekend i będę miał też dużo szpasu chyba z tego, ale obejrzymy. Znaczy szpasu, no w sumie bo fajery są. Okej, dobrze, dziękuję. Co tam u was na czacie, może się poasić, jak tam u was minęły bez te ostatnie dni. Oczywiście ja zachęcam w tym czasie, zanim się wyłączy, to do followka na Twitchu, jeżeli wam się podoba to, co rychtuję. Szczególnie też zapraszam do subskrypcji oraz komentarza na YouTube i do zostania łapy w górę, jeżeli wam się podoba mój arbeit z 2K rychtuję tak samo. Proszę jeszcze w międzyczasie już myśleć na czacie, o czym ma być dubbing dzisiaj. Marcin już ma wszystko ok. No to bardzo się cieszę. Wiem, że jest muzyk z tej gry, ale się gra nie pokazuje świetnie. No, dzisiaj będzie dubbing. O czym będzie dubbing? Dubbing będzie krótki, bo ja widziałem, że jak robię 30-sekundowe te rolki na TikToka, to ja nie wyrabiam z tym. Za dużo tego jest. Ja bym musiał 3 naraz. Śpiewać 3 na dzień. No nie chcę jeden na dzień. Teraz nie dodawałem, bo zmieniłem sobie telefon i ta stare mi się nie wciepły. Dobra, jedziemy, moi drodzy. Na razie jest walczenie z bossem, więc luzik arbuzik. I teraz tak, co ma Geralt dzisiaj szukać? Nie wiem. Chciałem mody wgrać, żeby na kociku latać, ale jeszcze nie umiał znaleźć tego, że już szukał. I teraz tak, co Geralt ma robić? Nie wiem, trzeba mu nagle, nie wiem, być pasjonatem grzybów. Nie wiem, mu nagle chce jechać do Muzeum Lotnictwa. Nie wiem, nagle z trenerem fitnessu chce stać. Albo nie wiem. Mam więcej tych eliksirów wigorynowych. Takie. Nie, dobra, jedziemy. Ja to spartoliłem, nie? Bo ja tu muszę chyba... Nie, to Experience Experialmos. Tak to myśmy zmieniali, nie? Dobra, jedziemy. Don't like the look of this. Oni mnie chyba widzą, nie? Idealnie zaskoczył. Pasjonat kebabów. O, szukać czarów. Ale to by trzeba być troszeczkę, że ma pasjonat kebabów. To może szukać czary na kebaba idealnego, coś takiego. Tylko muszę pokonać tego bossa, wtedy możemy to rychtować. Może coś takiego. Dobra, ale czekajcie, ja sobie te roski to zapiszę, zapisz. Jak nie jest, kurde, dostępne, co za pieruństwo, czekajcie. A teraz? Idziemy na jednego, ale pasjonat kebabów, ciekawe. No nie mogę zapisać, muszę za każdym razem to zmieniać.
Leviosa! Confringo! To było to samo, kurde moj. Leviosa! Confringo! Leviosa! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Aj, nie widziałem, to nie założyłem. No nacisnąłem, kurde, ten. Expelliarmus! Leviosa! O, nie zauważyłem tego. Confringo! No zrobiłem ten pieroński unik. Potato! Stupid one! Ja nie wiem, kurde, on jest jakiś upośledzony. No wie, on jest upośledzony, kurde, znaczy naprawdę to ja jestem, ale... Ja nie wiem, na czym ja sobie unik zrobić, to jest problem. Expelliarmus! Potato! Confringo! Będzie, zaraz wracam, dobrze? Expelliarmus! Leviosa! Confringo! No tylko tam. Leviosa! Confringo! Expelliarmus! Leviosa! Potato! Leviosa! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! O, zrobiłem ten pieroński unik, tych hadziaju. Confringo! Expelliarmus! Leviosa! Expelliarmus! Wspaniała walka, powiem wam szczerze. Emocje jak na grzybach, ale przynajmniej fajny... fajny ten. Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Expelliarmus! Confringo! Kurka flak. Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! O nie, co to jest? Kurka flak, mówiłem, że nie wiem co to jest. Confringo! Expelliarmus! Leviosa! A! Confringo! Expelliarmus! Potato! Stupid one! Confringo!
Expelliarmus. Dobrze mi idzie. Stupefy. Levioso. Confringo. Expelliarmus. No zrobiłem unik! Głupie to jest. Jeruna, ale głupie, naprawdę. Wejdź. Bo już ogarnąłem to. Jakbyście nie zauważyli. Tylko ten fioletowe ataki. Tylko te fioletowe ataki trzeba jeszcze, wiecie, szapnąć i będzie. Idzie Fertiz, nie? Tylko czekajcie, muszę. No może tak to zrobimy. Czyli tam nie dostawać w ciry po prostu. Dobra, damy radę. Damy radę. Jak tam ci idzie, Marcin, wy ten w PokeMMO? This. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Incendio. Confringo. Incendio. Potato. Expelliarmus. Stupefy. Confringo. Incendio. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Incendio. Dobra, już uniki się nauczyłem jakoś tu wykonywać. Incendio. Dobrze. Jest dobrze, mam jeszcze 7 tych wigygonowych. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Nie, nie dostałem. Dobra. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. A, w tym momencie, dobra, już mam. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. O, dobra, bez rewelacji, po prostu musiałem się nauczyć uniki robić i tyle. No to nie jest taki trudny, jak poprzednio mówiłem. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Incendio. Muszę bliżej podchodzić. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Incendio. A, to mnie... A, zniszcz kulę, gdy ta się ładuje. Jak ja to mam, kurde, zrobić? Expelliarmus. Confringo. Incendio. Expelliarmus.
Confringo. Incendio. Expelliarmus. Nie wiem jak mam zniszczyć... A, dobra, zapomniałem o tym. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Protego. Stupid. Expelliarmus. Confringo. Stupid. Ale dobrze mi idzie. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Zaraz doczytam, bo mi dobrze idzie. Chyba mnie widzi, hehe. Stupid one. Confringo. Expelliarmus. Nie umiem zniszczyć tego. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Stupid one. Incendio. Confringo. Pogadałem, co tam jest? Od zeszłego weekendu oglądam Harry'ego po 2 odcinku, jutro oglądam 3/4 część filmu, mimo że okroję, to dalej mi się po latach podoba. No to fajnie, cieszę się. A jak tam z tym? Wiesz czym to wiosy z prawem jazdy? Jak ci idzie? Bo ostatnio się miałem ciebie pytać, a to już mi się przypomniało po, jak się śpieszyłem. Another pensive. Kurde i znowu muszę wziąć, włazić w to, muszę zwiększyć te wyposażenie ogólnie. Nie. No, będziemy takie bryle. Przejdą do niszczenia. Jak to mamy? Kapelutek. Muszę zniszczyć, bo już jakiś A nie, to berecik jest. Dobra. Tu idziemy. Czekajcie. Właśnie, szatę jeszcze jak musiał oblec, bo... Piżamę żeśmy wytorbili. Dobra, wygląda jak pisarz. Jak koneser kebabów żeśmy z niego zrobili. W poniedziałku mamy lekcję, we wtorek miałem kurs pierwszej pomocy, zrobiłem sobie kilka testów aplikacji. O, to... Ja też byłem teraz kurs pierwszej pomocy, właśnie wczoraj miałem. Dlatego nic nie zrobiłem niby na kanał, ale dzisiaj wyleciały już odcinki, te live'y. No. Te dodatku. A, patrzymy co tu się będzie działo. Your ability to transfigure the world around you Jak is... jest za cicho, coś to powiedzcie. Dobra, ja mam to wyciszone. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother.
It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Jakie It is myślenie tempting, życzeniowe, I nie? know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys Nie, no him. pogadać z nim, kurde, a nie... It is not your pain to take. No połowę, ale czemu, jak? Co to są za barany? Czemu on jej nie powiedział? No to tutaj pogadaj z tym faterem coś. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. O, Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. to się w ogóle nie starzeje, nie? Well, Zaraz just przeczytam to see wiro. them. No dobra, została profesorem od Another czarnej magii. memory. Now to find a way Pierwszy out of test here. był ze szczególnej ostrożności 90 pytań, drugi test był postępu, a trzeci test mi chcieli dać na 392 pytań, bo tam masz w ogóle bazę chyba 1000 coś pytań, no ale to, ja wiem, że to jest chore, ale no musisz to, po prostu musisz klepać. Ja ci powiem, jaka jest najlepsza metoda. Ja ci powiem, jaka jest najlepsza metoda. Nie, chodzi o to, że musisz klepać te pytania w kółko cały czas, aż się nauczysz po prostu już wzoru na pamięć. I to jest jedyna, to jest najskuteczniejsza metoda. More crystallized stone. That Bo must be the way niektóre back to the odpowiedzi map nie chamber. są niby logiczne na pierwszy rzut oka. Nie miałeś czasu. Aha, okej, dobra. Wiem, że mówi, że jest 1000. Wiem, mówi, że jest 1000. No i trzeba je klepać naokoło. Wszystkie. Codziennie klepać i jeżeli jest takie, co nie rozumiesz, to zapamiętaj tę odpowiedź po prostu po obrazku. To jest najlepsza metoda. Wbrew pozorom, naprawdę się musisz nauczyć mniej tych pytań, bo większość właśnie ogarniesz, po prostu tak na logikę nawet. Jest chore takich, ale jak będziesz codziennie to wałkował przez długi czas, to ci się uda. Dobra, słuchamy co tu się dzieje, bo tutaj idzie oczywiście jak na grzybach. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at Ładnie. your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Nie, dobrze, spoko, luz. Rookwood. Dobra, aha, bo tu nie ma 1-2 We już saw jak w you in filmie. the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that No pensive. fajnie, to już przed chwilą did. widzieliśmy. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts.
I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Świaduj się, Actually, profesor. I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Patrz, jaki już się Before wpychał. we go, Czekajcie. Ja tu przesunę, dobra? Żeby wam te napisy tu nie przeszkadzały. Wyposażenie, no jakieś pieroństwa by mieli, tak? Nie. Dobra, wek z tym. Dobra, jedziemy. Na pierwszym testem miałeś 75 na 90, to no ale to nie jest źle, bo to musisz ile mieć chyba, może mieć chyba 3 błędy, nie? Z tego co pamiętam. Cześć Tymek, siemanko. Skomentowałem ci ten film o tym, z Japonii, bardzo fajnie. Professor? have you encountered swirling traces Taka of yellow, magic in a the właśnie world? mówiłem na początku, chyba nie? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Ten upload, Thank to you, był sir. upload, ja nie wiem, to tym coś to ja wlazłem. Poznaj Charlesa Rockwooda w komnacie mapy, dobra. Mamy tak, z pytań przepisów było 1080 to szczególna ostrożność. To jest, zawsze musisz, kierując pojazdem, może powiedzieć, że zawsze musisz szczególną ostrożność zachować. Hej, Yellow, nie wiem, właśnie nie wiem, czy Yellow zrobić w poniedziałek, czy w niedzielę. Nie wiem, kiedy zrobicie premierę, szczerze mówiąc. Kiedy by wam bardziej pasowało. Red znowu nie było powiadomionej z Korei. Co ty gadasz, kurde. Dobra, dziękuję, zobaczę. O, talenty, właśnie jeszcze ten czarno, podstawowe. Co byśmy chcieli? Pokój życzeń, nie? Jakoś. Jeszcze eliksir niewymagalności. A ty musisz do eliksirów, żeby to ogarnąć. Zwiększa zasięg Revelio. Wiedza zaklęć. No to wykupimy. O, starożytna magia mi się zapełni, czekaj. Z drętwota to jest git, super. Efekty leczenia. Trafienie urządzących się w powietrzu, coś tam, sranie w banie. Blokowanie tlenowych pocisków, za pomocą ekspresyjnego dobija 2 pociski powrotem. Nie, to ja bardziej chciałbym... drętwotę na pewno ogarniemy, więc jest git. Dobra, wykorzystaliśmy wszystkie talenty. Możemy to zawsze wyzerować. Dawaj mega kebabem, mega bombaż. Dobra, zaraz robimy. A wczoraj wstawiłem ten film jeszcze raz, napisałem gdzie co i jak, Liga z namadach. To poproszę jeszcze raz komentarz dobrej pracy, zabawę montowania. Dobra, to ci to zrobię, jasne, jasne.
Dobra, ale później. Ja przepraszam, że że dzisiaj nie będzie afteru po fekach, ja was przepraszam, ale zrobimy przed jutro, co? Może razem z grami razem, co? Bo ja cały czas czekam, żeby się umówić na mam pewne spotkanie, które jest cały czas przekładane. Ja to muszę zrobić, że tak powiem. I no jest takie praktycznie niezależne ode mnie, przepraszam was bardzo za to, ale to jest coś, co trzeba zrobić. Ale jak już to będzie I szafnie, to should będzie ask los. Sirona at the Three Brum. Spectacular news! Revelio. Stop by the shop when you can. Zawsze. I hope you will come and see me about Dobra, tam. Dobra, to teraz będzie ten. Czyli co? Będzie mega bombarda Maxima. 2-3 rundki głuchego jutro? Pewnie, z przyjemnością. Będziemy wpilać. Zapraszam oczywiście. No to zrobimy, że zrobimy wieśka, bo nie mamy nic dodatkowego i potem gry z widzami. Tak to zróbmy. Co? Bo to już połączymy po prostu. Wielkie schody. Co? Ale co my w ogóle właśnie? No super, ale co my chcemy? Rozwijam umiejętności magiczne polskie dostęp do następnej próby. Zajęcia o zwierzętach. A pójdziemy na te. highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Please see me after class once you have completed the Kurde, task. wszyscy nagle zaczęli do mnie pisać te. I would like to teach you Descendo. To nie są walentynki, że będziecie mi listy na zolety pisać te. Nie gadaj, że to jest 270 jakieś, nie no, to jest... Naprawdę jest plusem to, że on naprawdę szybko łazi. Jak się biega. To mi się podoba w tej grze, że on jak go biega, to naprawdę biega. Że... Bo niektórzy biegają, może nawet za szybko aż biega. Tak niby teoretycznie, ale to się przyjemniej gra. To trzeba powiedzieć, że dobrze to zrobili. Że naprawdę jak już loto, to już tak richtig konkretnie. Broomsticks are going out of style. Expelliarmus, Revelio. Kurde, te Alohomara by się przydało, nie? Tu, dobra. No nie gadaj, kurde, jakiś... Mecz pierwsza, bo idziemy ten. Dobra, czekajcie, bo będzie do tego. Będzie do teraz TikToka. Może jutro napiszę gry z widzami, podaj konkretny przed Gardik. Mam przecież, że 2 osoby więcej niż gdy przyjdą, jak podasz konkretną. Super, dziękuję bardzo, to Wiro. Dobra, to tak napiszemy zaraz. Siemano, chcesz pokulać ze mną bale? Pewnie jest jak rudy. Muszę powiedzieć, że jest jak rudy, bo inaczej byś nie wiedział, że jest jak rudy. Cześć, Józek jest najlepszy w kulaniu bali, a mój kolega lubi pociągnąć za różdżki. A propos kuli. No nie, czekaj, sorry. Suit yourself. O, ty pierunie, czekaj, jeszcze raz. Ty wyczka jest kula z kebaba? I knew you'd come round. Jasne, oczywiście, że wiem. Pokazuj mi te roski. Ja ci zaraz kula pokażę jaka indziej. Suit yourself. I to w galotach. No nie, no z Rudym nie można za bardzo poklachać o kulach, bo to jest krótko. I knew you'd come round. Ready to go? Dobra, zagromy z nim. I'm in. Let's do it. Brilliant.
No i taka jest gotka z nim, no kurde, Summoner's za Call. paciulok. The ever-changing game. Jakie są zasady kortów? Accio. All in the wrist. Dobra, czekajcie. Będziemy... Łobierz jakiego kulobala. Co tylko, że przegram w kulaniu bali. Try to beat that. Heh. That was one for the ages. Accio. Dobra, wygrywam. Nothing to it. Accio. No i gitara. Lucky shot. Well done. You beat me. Co, wygraliśmy? Ja, wygraliśmy. Dobra, jest git. Wiecie, no dawno nie kulaliśmy bal. Bit of good luck, that's all. I'm not lucky, I'm simply better than you. All right, fine. You're right. You're better than me. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Bo po prostu się do tego nie nadajesz. There's no easy way to say this. Well, actually there is. You're not cut out for it. Well, you could have found a harder way to say it. But perhaps you're right. I'll let the others know you're good enough for them. Jakie głupie, ale to naprawdę się smutno rozmawiało. Dobra, dobra, trzeba było. Nie, zniknęły mi tutaj te misje. Ja chcę coś nagrać dzisiaj, ej. O, już ma pomysł, co będzie, jak będzie o zwierzętach. Witam was! Dzisiaj będziecie poznawać ptoki i inne pieruństwa, w które nos nawiedzają. Obejście się na tego ptoka. Jebioły, dziobie, jest niebezpieczny. Tak samo jak mój unkel, kiedy miała 7 lat. Tak samo zniknął potem, kiedy wymiar sprawiedliwości pocisł po niego. O czym dzisiaj będziemy klachać, godej? Dzisiaj będziemy gadać o ptakach. Cześć, Zakie, Helga. Obierz jakiego mam pufa na girach. Patrz jak on się na mnie kuko. Te pieszczoty będą potem. A to by jak zwykle się ino lizała. Chodź moja sofa. Łobierz jakie fajno halejum. Ty, to wygląda jak mięso z kebaba. Ciekawe. Środkę. I co, będę ją firtlą, czy co? Czeszpówka.
Cześć, co? Jakie tam? Dzisiaj będziemy klać o tym, jak się trzyma sprzęgło. No i gitara, i bardzo dobrze, no. Będę, wbrew pozorom to się nie trzymie, tylko kopie, ale... Dobra. Że taka pówka, chyba użyję szczotki do tego, która da mi popi. No dobra, no ale to jak ją użyć tej szczotki? Kają ta szczota. Nie. Patrzcie, to można biegać. Pieruna. Kurde. No patrz. Drugie okrążenie robię, a kukaj się. Pieruna. Ja on mi zniknął, to ja mogę tak obracać, trzyma kopię, ważne, żeby gumy nie palić niepotrzebnie, bo klocki droższe, coraz droższe, dokładnie. Aha, dobra. Ja, cholej mnie tutaj. Wspaniale przygotowujesz tą kulę. Kula na mole, wiesz? Jak ja mam nakarmić pówka? Kają karma do zwierząt. Możry, będzie z ciebie dobra baronina. Jak myślisz, jak mu to smakuje? Myślisz, jak wodziona z gorzołą. Wiesz, tak myślę. Odświeża to oddech. Oddech to ty masz szakala. Bardzo dobrze. Następno będzie do halania kula do mięsa, a potem się zajmiemy surówkami. Wtedy poznacie przepis na idealnego kepsa. Takiego, po który piecze 2 razy pierścień Mojżesza. Co to jest pierścień Mojżesza? Ja się... Kurde, pierścień Saurona, nie Mojżesza, ty baranie, Fred. Ci kupi. O, ten to się nada dopiero. Z tego się 3 kule zrobi i to 2 w galotach. A jak mu ciągna za wąsy. Co cię porąbało? Chyba ciebie, łobyś jaki to srogi kot. Czym ty go karmisz te? Jego niczym nie futruja. A co, wyżerą ci golonka? Golonka to ty masz na ryju. Golonka to ty masz. Let's go. Dobra, idziemy. Golonka to ty masz. Jaki fajny pysiek. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Mamy halanie kocików. Masz żryj? The Neasels really took to you. No nie, tutaj nie mam jak nagrać tego, kurde, ciężko będzie. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? No to godej. There you are. I would like a moment, please. Słyszałem, że sprzedajesz lewo baranina. I did. Baran to też żeś ty je. My ino z kurczaka, wiesz, robimy kulę. Boże mnie obchodzi nie kule ino zołza, jak obciepujesz do tego. Good.
Souza, You seem to ino szefa understand that kuchni. when beasts are properly controlled, they Ciekawe, can jak on perform wyłazi z haźla, to ma wonders więcej in tego our sosu czosnkowego. Some provide us Nie with wiem skąd to magically bierze, ale ze 3 razy na dzień cared for correctly, to ciśnie tam. which does not include Może się trochę lepi w smaku, ale za to knobloch czuć na 3 kilometry. I świeci w ultrafiolecie. Yes, Professor. Wspaniale. Teraz jest przecena na sos szefa kuchni Stefana. Pamiętaj, że na kod rabatowy różdżka mojej starej je 5% zwyżki. Ministry, perhaps? Dokładnie, powołuj się na mnie, to będziesz miał większe zwyżki niż w Selgrosie. Ej, a jak już trochę sprzedasz, to kup mi normalną mycka, bo wyglądam jak stara uma albo stroch na wróble. To jest na denaturacie, ja. Kuknij się, jaki mam fartuch, już jak jest... Ale tego nie będzie. Hey, over here. Come on. Gdzie jestem tu? Ja spadam. To na razie, Marcin, trzymaj się, cześć. Dziękuję, że byłeś. No idziemy. Słyszę, że masz zestaw surówek. Thank you again. Surowy to był mój fater, jak so that I didn't have łopony to. wymienił i We kazał won't augury at noon mi in włazić the na ta desert. maszyna. Jaką maszyna? It's something my No, plan była taka, że tak indicates. zicła It się means something i or się kręciła w someone kole is a i potem on na mnie welcome łopona wsadzał, surprise. wiesz? At least that's what we Powiedział, że to był decided it meant. gumowy łobrót. Stand there and watch them harm. Nie wiem, o czym ty to robisz. We're of a A similar mój mind. fater był mechanikiem, ale też był kucharzem, lubił ważyć, wiesz? Someone I'd like you Takie to ciasto meet. z tortilli robił fez dobry. Ja, a jakie muki tam wciepywał? Very well. A może Either way. kirszono? I'd hoped I would. Kiszony to wys. No patrz, kur... Ja nie zdążę normalnie pokazać z tymi I ludźmi. wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you. Ja nie wiem, komu teraz leci. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Rozszerzanie jest szybszy, jak robię przewroty w przód. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Chyba kamale miesiączkowe zbieramy. On pokazuje tajny przepis na surówa. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Stand back. Obyś, tam jest surówka i modro. Pieruna! Jak ostatnio oglądał modro, trochę inaczej wyglądało. Please meet Poznaj mojego ptaka orzeł Isn't she biały. just magnificent? Je pikny, ja? Go on, introduce yourself. Dawaj. But be careful. Pamiętaj, musisz się You must ukłonić mu. always show hippogriffs the proper Popas. courtesy before you approach them. O, wielka modro, to ja przyszedłech, żeby cię wziąć na rolady. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to Nie someone mogę z tej kamery, patrzcie co ja mogę robić. To jest hit. I come and check on her. Oj, wiem, że every nie jesteś once in a małym while. słojem, nie Bring her skrzywsyć. pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, Dobra. but she's a dreadful Czekaj, a może do busybody. kamery? O. O. I to jest narracja, to jest coś co... O, czekajcie, macie. To jest perspektywa, nie powiem czego, kukania na hipogryfa. Jezu. Teraz się obróć. Ajajajajaj, czekajcie. O kurde, i obróć się do niego. O!
No nie powiem z jakiej perspektywy my oglądamy teraz, ale mogę wam dać ten, teraz pójdę do przodu. Dobra, koniec. Wszędzie domy te same żarcie. Kurde, koty i ptoki żrą to samo. Karłą poleciał. Wiem, że ja się przejada na tym srogim ptoku. So, what did you Widziałeś, jaka modro ma fajno? Ja, bo modro to się nazywa twój ptak, a nie jak kapusta. A już chciałem ich na roladę wziąć. Na roladę to ty sobie możesz, wiesz, co się pnąć. Ja wiem, tam ino zymft i ogóry kiszone. Włóż tu ci jeszcze brakuje do tego. I trochę cebuli. Cebulą dotyczy się po wyglądzie. Nie oceniaj mnie po moim pióropuszu. Wyglądasz jak austriacki malarz. Uważaj, żeby cię nie wrzucili z tej szkoły, bo to się może źle skończyć. Pamiętaj, nie pisz też żadnej książki o Minecrafcie. Jest to bardzo ryzykowne dla przyszłości naszych przyjaciół. Myślę, że przyjaciele są ze mną zawsze, że cała grupa, a nawet rzesza. A, widzę, że masz dobre zapędy. Pamiętaj, postępuj drogą prawdziwego Hanysa, czyli całe życie wydobycie. They're up to something. I'm just not sure what. Ja wiadomo, że ludzko i węgiel to jest całe moje życie. Pamiętaj, że jak włazisz do szali, to jak najmniej ludzi, ale jak wyłazi, to z 5 razy więcej. Wiem, jakie są stare zasady na grubie. Pamiętaj o tym, że i dżinsy musisz powiesić na wieszaku. Ja zawsze, wiadomo. Się w łaźni tak robiło. Bardzo dobrze. I musisz mieć koszula we flanelowo kratę. I teraz ci co mieli na grubie, to wiedzą o co chodzi. Ale to jest tak richtig, jako po grubiorsku. Zauważyłem, że górnicy mają taką tendencję, że wieszają dżinsy przed spaskiem na wieszakach. Na biglach, nie? O, richtig takie, dobra. O, Alohomora się nauczymy. Idziemy po Alohomora i potem robimy główne zadanie, ok? Dobra. Handy resource indeed. Revelio. A co to się... No kurde, mam jakieś pieroństwo przepisane do tego, nie chcę. Reperio... Akio... Accio. Reparo. A nie, to już wiem co trzeba będzie. Levioso. No właśnie. Kurde, już chciałem tam spadać, ale... Dobra, ale homory się uczymy.
W sumie dopiero nie wie, jak się moja przyszłość potoczyła, jakby nie zaczęła nagle zatrzymywać. Zamykać wszystkich grup dookoła. No, w sumie ja, no. W sumie ja. W sumie ja. Ale też nie wiem, czy mi się w ogóle takiego czegoś nadawał. No ale wiesz co, czasami było tak, że nawet ci, co się nie nadawali, byli w tej grupie. Wiecie, żeby ten, nie? Incendio! Że no, kiedyś ludzie nie mieli aż takiego wyboru, nie? O? Hello again, Mr. Siema! Oh, I was O, hoping to see you witaj! again. Słyszałem, że szukasz przepis na najlepszy kebab. Mogę ci zdradzić pewien sekret. Kiedyś Zech wziął za zegarek, zrobiłem bezgryfnie jednemu bezdomnemu. Może to był zegarek Casio, ale za to nie działał. Wspaniale pokazywał czas, jakim się zatrzymał. Wspaniała historia, ale pytaj o kebaba. Ja, dokładnie. Najlepiej wziąć to ze nudlami, mąką, ryżem albo basmanti. Ale pamiętaj o surówach. Widzisz to? Jakie szpetny. Z tego są najgorsze kebaby. Co tu się odwaliło teraz? Już jestem, dobra, cieszę się. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Aha, Why dobra. don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Czemu on idzie 2 na godzinę? Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face. No ja pamiętam, że jak ja miałem iść na gruba pracować. Nie, nie chciałem chyba na grubie pracować. Whatever scares you most. This one took the form of a demigod. Czy nie, no co innego w ogóle. Troszeczkę... Nie wiem, ja jeszcze chyba brałem pod uwagę, że może pójść na gruba, ale... Nie wiem. Chyba Fater mi to odradzał, pamiętam. Bo było co innego w głowie. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. Dobra, ten śmie na godo. They will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation. Słuchaj, pamiętaj! Pamiętaj! Musisz dobrze posmarować tortilla zauzą, wrzucić tam trochę łogurów, banana, ryż, jogurt albo maślonka, śliwki i jesteś pewien, że klient do ciebie wróci, jeżeli masz jedyny haziel we mieście. Specyficznie jak policja albo Ragnar. Tak, no policja tak. Kojarzę trochę temat, oprócz ryzyka wybuchów wymknięć jeszcze są choroby zawodowe. Tak, tak, niestety. Słuchaj, dałeś mi przepis na to, żeby wodę do mnie nie przylos. A nie godaj, jakieś prowadziłem wspaniały punkt sprzedaży. Byłem bezgryfny i miałem szpas z tego. Gdyby nie podatki, klienci, ZUS, akcyzy na gorzoła. Jako gorzoła? No, bo tam też żeśmy sprzedawali przy okazji gorzoł. Słuchaj,
Pomyśl, pierwsza rano, And I took advantage of it. kebaby i gorzoła. To jest idealne połączenie. Ludzie stamtąd nie wyłazili, szczególnie jak Zech zawarł drzwi na klucz i Zech połknął ten klucz. Potem miałeś trochę nadmiar żelaza, ale po tygodniu wszystko było w porządku. O czym ja to robię dzisiaj? Dobra, ale homora żeśmy się nauczyli, dobrze. Siemano, Mianek. Buonasera, buonasera. Hello, Homura. O kurde, co? Aby było użyć iskry, będą obie zębatki ustawione. O nie. Co? Co? Obie zębatki muszą być tak samo, żeby otworzyć zamek? Ale jak mają być tak samo ustawione? Aha, chyba... Jak? Dobra, jak to zrobić? Ktoś wie? Muszę zrozumieć. Kręć pan, wpierw zielona. Aha, czekaj, tu się coś dzieje. A, bo tu mam te, dobra. Tu mam sygnały, żeby to było, dobra. Dobra, nie wiedziałem, bo nie miałem, musisz widzieć gwiazdki, no właśnie. Bo nie widziałem, kiedy mam skończyć, dzięki. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle. Revelio. Na trzeci poziom, ale już talenty wykorzystałem niestety, muszę ale Homorę potem ogarnąć. No nie mam jeszcze awady, nie mam jeszcze awady. Okay. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddle cape flappers that can scarcely tell the difference between... Aha, dobra, kurde. Nawet 1500, no to nie ta gra jednak. Że to jest nawiązane do CS-a. A, to co już zebrałem, to już nie muszę, dobra. 1000 gold, please. Zamknij. Turku. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation... I tak mam was wszystkich na hita. To jest nawiązanie oczywiście, Temek wie, to jest nawiązanie. That had better not be another student, I hear.
What trickery are you up to? A mnie nie. Ciebie rozwalę, jak to było? Ciebie rozwalę 2 strzałami. Maksymalnie 3. To jest oczywiście nawiązanie do parodii Idziemy Expić. A mnie nie. Ja to znam na pamięć całego. To tyle razy oglądałem, to była parodia, którą najczęściej oglądałem w ogóle. Aha, bo ja jeszcze mogę to zrobić, no. This must be the prefect's bathroom. Ranrock's loyalists are preparing for a rebellion. Always mucking about. Perhaps Ranrock and Hislop wouldn't be so combative if the Ministry would allow them to have wands. One of those goblins I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of Goblin Rebellion. You've heard? I don't think that's what that class is for. She's right. Why don't you leave goblins alone? So dare you speak to a prefect that way? Kurde, abych się nadział na niego teraz. Students in the hospital wing on account of my venomous tentacula. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Blackman is dead, but the students are terribly disappointed about Pretty Big. Gdzie będziemy grać w Assassina z złodziei. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? Czekajcie, bo za dużo tych musiałem. Anyway, I had high hopes for Hufflepuff. Finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic sport. Encompasses the whole of the human condition. Ja się poskradam potem off stream jak coś. O kurde, no to pójdzie. Revelio. Ninja Gaiden 4. A moi drodzy, właśnie co sądzicie na temat tego, żeby też był zamiast potem w wieśku Cuphead? To będzie w końcu jakieś wyzwanie na tym kanale. I teraz obrócisz, to się po prostu urwę.
Revelio. Dobrze, że to Revelio mamy. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light. Dobra, już dzisiaj skończymy kebaby. Sorry, że dzisiaj tak mniej tego jest. First suspected Peeves. He drove the previous Ale ja nie mogę tak dużo tego dubbingu robić, bo za dużo tego mam po prostu już nagranego do... niż na wiecie co. Wiecie na co. Na TikToka. A jak zrobić więcej poziomów Alehomory, czy ten... It's definitely intriguing. I'd like to help you solve. Czy tylko przez talenty? You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. How many statues are there to find? Właśnie wiele jest I tych don't know posążków. precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you. If you were to... No to ja sobie to zrobię, ja sobie będę to zagram, ale offline. Understood. No. I shall keep an eye out. I appreciate that. I appreciate. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Pokażę misje główne, dobra. To wbijemy jeszcze jeden poziom. O, trzeba kocika pohalać. I talent damy na drugi poziom. Dobra, jak tam... Dobra, z misją pójdziemy teraz jeszcze główną jedną. Wingardium Leviosa. Descendo, nie. Przebij balony, jakieś takie pierdoły tu są. To potem zrobimy Alhomora. Nagrody 1 albo 2. A to ja te posążki sobie znajdę po prostu potem, co? Znajdź goblina... Gdzie on znaleźć niby tego goblina? O? Co ja mam teraz zrobić, szczerze? Poboczne, relacje, zadania główne. I znaleźć goblina Logdoka. Ale Logdok... Pójdziemy do... Dobra, pójdziemy do Sharpa chyba, bo to... To zrobimy. Revelio. Nie, bo teraz mam chyba same poboczne i się zastanawiam, wiecie co? Czy nie szapnąć tak tego? Wiecie jak? Żeby te poboczne ja sobie zrobię off stream. Tak. A te ważniejsze to sobie potem. Revelio.
A tu jest ta skrytka dla tych, dla chyba nie puchonów, tylko dla kogoś, nie? To jest specjalny ten, tylko nie wiadomo jak to otworzyć. No właśnie, Hufflepuff, o. Revelio. Chyba tak, no chyba, że chcę... To jak robimy, moi drodzy? Dalej w to szpilamy, czy przodnie chcecie Pokémon Rogue albo Mućka Challenge zrobić, co? Bo ja tak patrzę... Nie, to będzie... Ja nie wiem, co mam zrobić, aż legenda głosi, że w beczkach jest pierwszej klasy browar, dokładnie. Albo na legendarny, mocny full, dokładnie. Mnie to też się pierwsze co skojarzyło, powiem ci. Gdzie przebij balony. Dobra, i tak pójdziemy do Hogsmeade. Dobra, przeniesiemy do Hogsmeade. I tak czy siak musimy tam iść. A ja sobie to Alohomora ogarnę potem, po live. Revelio. Revelio. To jest motylek, ale gdzie jest ten obraz? O. A poziom drugi to ja nie wiem. Jego. Ja chyba tu trzeba będzie tak sznupać trochę inaczej. Revelio. Lumos. Revelio. Tu jest on, dobra. To zrobimy to. Lumos. No tu był ten obraz, nie? Czy jestem ślepy i... Levioso. Accio. Revelio. Tu Fred, tu i na lewo. Lumos. A, PD, ale jeszcze nie, jeszcze żeśmy tego nie szafnęli. Revelio. Muszę miesiączki tutaj sznupać po miesiączki, ale... Let's misji. Nie, to co, Mućkę Challenge zrobimy, co? Bo ja nie wiem...
Revelio. Welcome back. I've arranged a special prize A, to on jest the broom ten. upgrade for you. I truly appreciate all of your help. To są że zmiany kosmetyczne, po cholery mi to. Co tu się I must dzieje? tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound Której ambitious, afterek? but Siemano, I've already Adik. begun work on another No nie wiem, upgrade, zaraz more zobaczymy. difficult to perfect than the last. Tylko afterek, a przepraszam cię, Adik, bo cię nie było, nie? Wcześniej chyba. Adik, ja cię przepraszam, ale jestem umówiony na spotkanie, wypadło mi teraz, ale jutro, już dam na Discordzie, jutro na bank będzie after, ale też będzie gra z widzami, dobrze? Może tak być? Przepraszam, luźno, no bo mi wypadło coś, no ale naprawdę to jest ważna rzecz, bo muszę ogarnąć cług w Włoszech, potem jak się jeździ i tak dalej, to jest rzecz, która musi być. Sounds as if you're really I tak w outdoing procesie yourself. dzieje. Aha, no to If spoko. I'm able to help, I will. Thank you. Znaczy nie I jest know spoko, this no ale wiesz o recent co chodzi. success was only the beginning of what I can do for Broom Flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Dobra, to się pościgamy jeszcze na miotłach. Off to the races then. Mhm. O, pójdziemy na wyścig na miotłach. Zrobiłem filmy dla ciebie do dubbingu. O, dziękuję bardzo. To mi prześlesz potem. Tylko nie, na Discordzie mi tego nie prześlesz. Na Fred gra mi może na maila przesłać. A, tylko w czym ty to ten... What are you up to now? Tylko ja bym musiał cię przekonwertować. W jakim ty masz ten... Dobra, to pogadamy co i jak, bo... W jakim formacie jeszcze musimy to ogarnąć, nie? Będzie o tego nagram, udostępnij z dysku Google. No właśnie, właśnie. Gdzie ja zaś mam iść? Nie, chcę tu iść. Wyścig tam mietły. Mam przyspieszoną mietła, więc lecimy. Właśnie, ale ja mogę przecież ten... Revelio. Ja mogę latać, nie? Jak się latało? Na tab? Mietła, na trójce. Jest wszystko pozawierane? Co jest? Ej, ta brama. Robię, wyślę ci plik na Google. Dobra, dobra, dzięki. Tylko w weekend w niedzielę mnie nie będzie. Od południa w sobotę, potem w niedzielę mnie nie będzie jak coś. Bo wtedy ci tego nie nagram. Nie, to jest na B. Na B się ściąłem. Ruby wiel? Co to ruby wiel? Success. Ho, ho!
A, nauczymy się latać na mietle. This is rather fun. Kurde, wkurza mnie to. Wkurza mnie, że na kontrolu to jest, a nie na C. Bez mnie wkurza. Made it. Kurka flak. Jest, derkusz. No bo tu się idzie w dół na kontrolu, a ja nie chcę, albo na B. Excellent. That wasn't too bad. Jeszcze raz. Ja bym musiał zmienić tutaj tą. Wiecie co? Czy ja muszę shift trzymać, czy nie? No ten mnie wyprzedził, ale... Bo... Success. Kurde, mnie to tak wnerwia! That wasn't planned. Nie, musiał to na... Ja bym musiał, czekajcie, muszę to zrobić w ustawieniach. Nie mam chodu, no i bardzo dobrze nie mam chodu, git. Lot w dół, nie, ja bym musiał mieć, jak tu mam ten... To lot w dół bym musiał mieć na C. Ale na C mam niby chód. No i nie ma chodów w wierzchowcach. I super, dobra. Tak. Dobra. Teraz spróbujmy. Dobra, jedziemy. Będziemy latać na mietle. Did it. Oh, oh! Ja jestem dalej idiotą. Kurde mol, nieporęczny też. Nie, dalej nie umiem. Bardzo niefajnie. Na klawiaturze ciężko lata, powiem wam. W ogóle Cupheada, jak będę chciał robić. Nie wiem, kurde, knefle mi się mylą, wywalone mam. Wlecę w niego. Nie dam rady, nie umiem tego szafnąć, sorry. Dobra, moi drodzy. Resztę dodatkowych rzeczy zrobię, ogarnę. Wtedy będziemy mogli iść z główną fabułą, więc ja wam bardzo, moi drodzy, serdecznie dziękuję, jeśli chodzi o Hogwarts Legacy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrypcję i komentarz pod tym filmem. A tymczasem ja się z wami żegnam na YouTubie. Trzymajcie się, do następnego, pa!